Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Wir sind hier noch mit dem Franklin gerade aus dem Coiffeur rausgekommen. Und wir haben ja noch gesagt, wir starten dann in der nächsten Folge die Mission beim Franklin seiner Tante. Und da würde ich gerade mal sagen, wir fahren dort her, wir nehmen schnell das Auto. Und düsen wir mal schnell kurz zu dem kleinen F auf der Minimap. Wow, okay. Die Frau ist schon geflogen wie weiß ich was. Hoppala. In Slow-Mo fliegen die noch recht geil. Jetzt haben wir wahrscheinlich gerade die Schmier, oder wir haben schon die Schmier, genau. Aber sie sind das schon am Suchen. Jetzt haben wir wieder eine Aktivität, aber wir fahren jetzt an der vorbei, weil ich gerne die Mission machen, weil in der letzten Folge haben wir ja eigentlich nur Nebenmissionen gemacht und darum möchte ich jetzt gerne mal noch bei der Hauptstory weitermachen. So, fahren wir da noch rum und da sind wir eigentlich schon praktisch dort. Wow! Oh mein Gott. Ich habe im Augenwinkel gesehen, dass der kommt. Zum Glück nur so ein bisschen gestreift. So, perfekt. Also wir sind da und dann starten wir die Mission. We are women, we are free, we're bringing an end to the patriarchy. We are women, hear our cry. We are women, hear our shout. We are women, have no doubt. We are women, we are free. We are Shut the fuck up! Thank you. Oh, my N-word, huh? What's up, homie, huh? Oh. Oh, is that how you act, huh? When a friend makes a mistake, huh? No, Really? man. Oh, No. what? Oh, so what? It's just me getting hurt? Is that funny? No, Huh? man. Well, fuck you! I'm gonna put you in the fucking ground. You laugh at me again. Man, calm down. I have met a lot of assholes in my life, but you, oh, you're not long for this world if this is the way you fucking act. You little jumped up motherfucker! Look, how about this, man? Calm down. It was funny at first, man. I made a mistake. Unfortunately, man, you failed. It was funny, all right? I apologize. I accept your apology. Okay? All right, so let's hug it out. Ah! Ah! Right? Yeah, So you're fucking funny, gotcha! Oh, fuck! No, I'm not funny. Fucking asshole! Oh, fuck! I had a difficult childhood. Damn, man, you all right? I'm just fucking on edge, you know? Look, I love you, right? But I would have just fucking Look, man. Lester said you had some information for us about Michael. Michael. Fuck Michael. I hope he's dead. Man, I know y'all two, man. Come on, man. You two had beef before. But what the fuck happened in North Yankton? Somebody pinched him, man. Who? My friend Ron met these Chinese assholes. They're from Yangshan in China. We had some problems. They mistakenly thought Michael was a human being and kidnapped him. Yeah, and now it looks like they holding him somewhere in the city. Yes. Come on, bro. Well, go fuck yourself. You want that piece of shit, that's your fucking business, all right? He's dead to me, all right? And chances are, if and when I see him, he's gonna be dead to everyone else as well. Hey, come on, bro. Don't do that. You're pushing your luck, pal. What was that? What? What was that? Nothing. Ah! Asshole! Everybody! Assholes! Hey, it's me. What did Trevor say? Man, Michael's being held by a Chinese crew because of Trevor. The irony isn't lost. I'm sending you an app for your phone. Michael's cell just came back online. This'll track its signal. It'll work better the closer you get. Be careful. Sure. I told you! He ain't my Gila! Don't try to persuade me you're not lovers. He's laughing at you, you fucking idiot! You're making a mistake! It costs a lot of money to track you down. I had to call in every favor I could in the Midwest. And then you kill several good men. Good day, huh? Good day, good fucking day to you! Kill him. Trevor Phillips isn't coming. Whoa! No, hey, hey! Hey! Where's your humanity? So. Also gut, wir gehen jetzt da zum Franklin. Wir müssen jetzt Michael aufspüren. Und der ist ja in dieser Fabrik, ah, wie heißt sie schon wieder? Ich weiß nicht mehr, wie sie heißt. Aber das ist so eine, es gibt auch eine Mission, oder im Online gibt es so eine Gegnermodus, Schlitzer auch wieder ist das, wo man auch dort ist dann. Ich hoffe einfach, dass mein Rad nicht eingedrückt ist. Das geht noch gut. Das ist, glaube ich, irgendwo da hinten im Industriegebiet, von dem her sollten wir es eigentlich relativ schnell schaffen, dort hinten zu kommen. Das ist irgendwo da. Nach da rein. He's in there somewhere. How you get in? Ja, die Frage ist wirklich, wie kommt man jetzt gerade rein? In dem Fall wahrscheinlich hier hin. Hey, you holding my friend against his will! Oh! Oh, shit! Ja, das Handy ein bisschen zu lange in der Hand gehabt, sonst hätte ich sie einfach können auch abfetzen oder beziehungsweise umfahren. Sind so. Wow, die kommt da rauf gerade. Hä? Super Jump, habe ich noch wollen. Hallo? Ah, jetzt. Hat er einfach irgendjemand anders anvisiert. So, weiter. Wir wechseln jetzt auf eine Schrotflinte. Da innen macht das, glaub ich, noch Sinn. Weil das ist ja eh relativ ein bisschen verwinkelt und eng. So, perfekt. Batz, dem geben wir eins mit. Iman, der ist voll in die Brühe dort reingeflogen. Hey, what it got you, man? Trevor don't give a shit about this motherfucker. Hey, hey, Wow, shit. what it got you? What? Hat's nicht genommen. Oh mein Gott, hure Wüste. Give me a sec. Oh shit, ich hab fast kein Leben mehr. Oh shit, ich hab fast kein Leben mehr. Ich schau kurz. Ich habe wieder nichts zu essen, ich muss schon kurz so warten. Vielleicht kann ich aber den... Oh shit, der hat mich auch wieder getroffen, aber... Ich hoffe jetzt, das Leben verhebt. Oh weh, Mann. Oh weh, Mann. Oh mein Gott. Come on, throw me a piece. Now you strapped, man. So. Jetzt müssen wir hier auch noch mit dem Michael rumballern da. Lock down hard, homie. Von wo hat der eigentlich die Munition? Hat jetzt irgendwie nachgeladen? So. Really want Trevor dead. Go figure. Hang in there, dog. So, da geht auch noch um. Dort hinten ist noch einer. I'ma check around the corner. Can Wie viele sind da? Clear the corridor, then we'll get out of here. Habe ich ein schweres MG? Nein. Ah, das MP noch zum Fighten mal noch. Damn, how many of these fuckers are there? Ich weiß gar nicht, wo ich her muss jetzt. Wow. 你想见血吗？ Batz. Ah, endlich. Geht doch. Ich kann sagen, geht aber auch Ewigkeiten gerade. Ja, wir spielen jetzt mal mit dem Michael gerade in dem Fall, wenn wir schon in sind. Vielleicht hat da noch jemand gerade ein bisschen eine gute Waffe noch. Oh, ich lade nachher. Irgendwie schaffe ich es immer, da in die Slow-Mo-Szene reinzukommen, wenn ich nachlade. Was schreit da so? Wow. Ah, jetzt haben wir keine Munition. So. Genau, dort rauf wollte ich auch wieder schiessen, wie immer. What? What? Wie schnell ist jetzt das gegangen? Oh mein Gott. Der war treffsicher gewesen. Oder habe ich einfach wenig Leben gehabt? Schnell doch ein bisschen springen, da kommen wir ein bisschen schnell vorwärts. Ah, der! Der geht dort. Oh mein Gott, so wüst, Mann. Alle werden zersägt da drin. Oh, der hat das MP. Ah, sie jetzt, genau, perfekt. So, wow, dort hinten noch, hä? Schon da in Deckung. Den haben wir noch verwünscht. Und den haben wir auch noch verwünscht. Und jetzt haben wir keine Munition mehr, aber wir haben das MG noch oder Sturmgewehr noch bekommen. So, ich habe mir extra auf die Füße geschossen, dass er umgeht. Das heißt, wir müssen warten. Oh shit, ich sterbe wieder. Das muss der letzte. Okay, der Franklin meint, das sei der letzte gewesen. Hoffen wir es mal. Weil ich habe nicht mehr wahnsinnig viel Leben. Also wir haben gerade hier die Cockette. Holy shit. Oh shit, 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 shit. Jetzt wäre ich auch besser der Franklin gewesen mit seiner Fahrskills, wäre es ein bisschen besser gegangen wahrscheinlich. Oh shit! Oh mein Gott, wie der weggeflogen ist. Das war jetzt recht heftig gewesen. Ah, sie kommen mit dem Felser, hä? Hätten wir den Felser kaputt geschossen, dann wäre es vielleicht noch ein bisschen einfacher gewesen, der hätte es nicht nachher können. Wow, der zieht einfach rüber. Oh, shit, da hat sich viele Autos auf einmal. Wow, oh mein Gott! Hä, ist das der CJ gewesen, Alter? Der hat ausgesehen wie der CJ. Alter, was passiert da? Sind irgendwie alle voll am Eskalieren. Wow, jetzt habe ich Platte, nicht gut. Schießt der Franklin nicht? Mal schießt, aber er trifft irgendwie nicht. Ah, fuck. Shit. Okay, jetzt sind wir da unten. Brauchen ein neues Auto. Den habe ich verwünscht, hä? Wir müssen unbedingt schnell ein anderes Auto nehmen, weil der ist futsch oder mit einer Platte ist es einfach scheiße zum Fahren. So, also. Fahren wir zum Michael seiner Hütte, glaube ich, so wie es aussieht. Sind schon wieder hinter uns? Mein Gott. Kann ich auch zum Franklin wechseln? Gott das? Nein, jetzt kann ich nicht zum Franklin wechseln. Franklin trifft sie einfach nicht. Wieso hat es so viele Leute? Sorry. Oh mein Gott, habe ich voll überfahren wieder einer. Ja, den habe ich auch wieder rammen. Wo ist er? Oh mein Gott, plötzlich vor mir. Oh mein Gott, der kann Leben mehr. Oh, scheiße, scheiße, bitte nicht sterben. Bitte nicht. Oh, dort ist einfach eine umgekehrt. Oh mein Gott, ich werde einfach überfahren. Hey, was passiert da? Es ist alles am Eskalieren von, es hat so hure viele Autos auf der Straße plötzlich. Es hat doch nicht so viele Autos auf der Straße. Hey, jetzt längt's mir, ey. Jetzt habe ich einfach. Jetzt schiesse ich die schnell ab einfach. Oh, fuck! Alter, nein! Oh mein Gott! Nein! Nein! Oh, fuck, ey! Ah. Das verdammte Auto, ey. Ich hab's genau gesehen, wie es auf mich gezogen hat. Er hat nicht können abbremsen, oder? Und warten. Ah. Wo starten wir jetzt echt? Wahrscheinlich eben dort, wo wir die Autos, oder in die Autos eingestiegen sind. Es ladet so lang. Ladeschnecken da. So. Ah, jetzt haben wir den Franklin. Da finde ich sehr gut. Ja, steig ein, Kollege! Alter, was braucht der so lang? So, jetzt sind wir mit dem Franklin unterwegs und er mit seiner Spezialfähigkeit, das sollte wesentlich einfacher gehen. Und der Michael ist eh ein bisschen treffsicherer als der Franklin, von dem her ist das wesentlich besser so jetzt zum Zurückfahren als vorher. Wow. Ich lenk nicht! Oh mein Gott, das Auto zieht einfach über. Sind sie schon wieder hinter uns? Die sind so schnell! Und es ist ein scheiß Felser, der ist nicht schnell. Der soll sein Cabriolet gerade am Auftun da, oder das Dach wegnehmen. Ich muss jetzt extra ein bisschen mehr mit dem fahren. Wow! Schon wieder reinklatschen. So. Wir sind aber mega schnell unterwegs jetzt. So, weiter, weiter, weiter. Wir schaffen es aber. Sie sind aber hure schnell. Also sie sind immer noch gerade hinter uns. Wow, der hat auch gut eingespurt, Mann. Von links ganz rechts übergezogen. Die haben wir gern. So, jetzt fahre ich da alles schnell kurz durch mit dem. Wow! Und jetzt da rüber. Jetzt sind wir wieder gleich wie vorher. Oh mein Gott. Ich habe mich jetzt schon wieder gesehen aus dem Auto rausfliegen. Oh nein, nicht schon wieder eine Platte. So, aber wir haben es geschafft. Ja, jetzt haben wir es geschafft. Jetzt sind sie weg von der Map. Wow. Ah, geiler Turn gsi noch. Hey, sure you don't want to come in? What, your big empty ass house? Dog, I'm depressed enough already. All right. Well, listen, thanks. Look, man, before you go, what the fuck happened up there? I said, Trevor went crazy, tried to kill me. I got jumped by the Chinese. Man, before all that, I'm talking about the feds, Trevor, this guy Brad, man. I know what you meant. All right. Look, I made a judgment call. I don't know if it was the right one. I did what I thought I had to do. I had a young family, Franklin. I was running with a crew of crazy motherfuckers with nothing to lose. I saw an out. A future for me, for my family. I took it. You took it? Man, you burned every motherfucker you've ever known. It was that or die. Look, I know it sounds cold. I don't expect you to understand it. Not yet, but you will. When you got ties of your own. Look, you wake up one day and your legs, they just give. You just can't run anymore. All right, man, look. You watch your back, all right? When Trevor finds out you're still alive, I don't know what the fuck he gonna do. Don't worry about Trevor. He's not going to get near me. Hey, you watch your back. You hear me? Dog, it ain't me he coming for. We straight. It's you, dog. It's you. I'm just saying. So, da haben wir die Mission bestanden. Oh, 90%, nicht mal so schlecht. Das ist einfach die Treffergenauigkeit wegen dem Kontrollpunkt weg, aber Wir sind eigentlich immer so schlecht dran gewesen, hä? Und ja, wir sind jetzt wahrscheinlich der Michael, genau. Und wir müssen unbedingt zum Coiffeur gehen. Und er hat noch ein paar Bühlen, die noch nicht weggegangen sind. He. Mal schauen. Können wir auch Charakter. Gut, wir können auch Charakter wechseln, sehr gut. Also, aber wir haben jetzt dann eine Mission dort unten beim S. Wer ist das? S, wer ist das da? Ah, das ist der Solomon, also das wäre wieder Filmstudio, dass wir dort wieder weitermachen. Und ich würde sagen, das machen wir dann auch gerade in der nächsten Folge. Mission mit dem Michael, weil er ist jetzt auch eben verschwunden und ja, dass wir mit dem auch wieder mal gespielt haben, beziehungsweise wir haben jetzt zwar lange schon nicht mit dem Trevor gespielt, aber mit dem Trevor haben wir, glaube ich, aktuell eben gerade keine Mission, nur ein Fragezeichen. Genau, ja, also wir machen in der nächsten Folge machen wir die Mission mit dem Michael zusammen. Und dann schauen wir dann, was dort passiert. So, das wär's mit dieser Folge von GTA 5. Wenn es euch gefallen, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo und wenn ihr auch das Video würdet natürlich teilen. Denkt noch dran, ich habe ein Video noch gemacht und ihr könnt abstimmen, was wir als nächstes spielen nach GTA 5. Ich tue das Video hier unten in der Videobeschreibung verlinken. Und dann sehen wir uns einfach in der nächsten Folge wieder. Bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.